Sai, ʻoku ʻi ai leva ʻetau taʻalunga ʻoku tau hoko atu ai ʻi he hoko ko eni. Ko e taʻalunga ia ʻa Lomalika Leka Heulikitonga. ʻI he lolotonga ko eni ʻetau kiʻi talitali ko eni, ʻoku kei teuteu ʻetau taʻalunga. ʻOku ʻi ai e kiʻi fiemaʻu ke kiʻi lave atu ki heʻetau tafaʻaki ko eni ʻetau lea faka-Tonga. Oh, my most sincere apologies. I've just realized that we have a English-speaking guest in our audience here. Thank you very much for attending tonight. And my apologies for not acknowledging yourself, for your presence here tonight. But we are very, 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 very thankful for your joining us today in celebration of our Tongan Language Week. But if you can please pardon me, I'm gonna speak in my language then. Thank you very much. Te u, lolotonga ʻetau kiʻi talitali, ʻoku ou fiemaʻu ke u kiʻi lave atu pē ʻiate au pē mo e anga pē ʻeku mahino, ka ʻoku ou hūfanga pē ʻaho ka ʻoku ou tulou atu mo tau pē naʻe haʻa ako, mo ʻiloa he malaʻe ako, mo e ngaahi fakaʻilonga. Kiʻi lave nounou atu pē ki he mahuʻinga ko eni ʻa e tuʻunga fakafonua, ko ʻetau fakafōtunga fakafonua. ʻI heʻetau liliu ko ē ki he lea fakapilitānia ko e the importance of cultural identity. Ko e mahuʻinga ʻo e tuʻunga fakafonua, ʻe fakatefito ia ʻi heʻetau aʻusia fakafoʻituitui, ko ʻetau ngaahi personal experience. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e tuʻunga fakafonua ki heʻete fakafeangai pea mo e kakai ʻi loto ʻātakai. Pea ʻi he taimi ʻe taha, ʻoku malava ke toe lahi hake ʻa e fakafōtunga fakafonua ʻi he taha. Fakatātā ki he kau hafe kasi. ʻI ai ʻetau kakai ʻoku mali ki he kau Haʻamoa, kau Sāmoa. ʻI ai ʻetau kakai ʻoku mali ki he kau Fisi, ki he kau Niuē. ʻOku ua leva ai ʻa e fakafōtunga fakafonua. Pea ʻi he ngaahi fakafōtunga ni, ʻoku tau lava leva ke tau hanga ʻo fakaʻilo atu ki he ngaahi siakale, pea mo e ngaahi sōsaieti, mo e puleʻanga, pea mo e fonua, ʻoku tau fakakaungātāmaki ki ai. ʻA e mahuʻinga mo e mafatukituki ʻo ʻete ongoʻi ke ʻi ai ʻa ʻete fakafōtunga fakafonua, pe ko e national cultural identity, ke te kau ki ai. That's the importance to feel a sense of national identity. Pea ʻi he ngaahi fakafōtunga ni, ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi afo mahuʻinga ʻoku ne fakahā atu, pe ʻoku ne haʻi atu ʻa e ngaahi fakafōtunga ni, pe ʻulungaanga fakafonua ni, ko ʻetau lea fakafonua, ko e lea faka-Tonga. Language is intrinsic to the expression of culture. Ki hono fakahoko e ngaahi tefitoʻi tui, fakafonua, fakafāmili, fakafoʻituitui, ʻoku hanga he lea ʻo fakahoko e ngaahi meʻa ni. Ki he toanga ʻo e kolope, ʻi hono fakatonulea, ki he fakapilitānia, ko ʻetau passport ia ki māmani. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau lea ke tau hanga ʻo tauhi, mo tau hanga ʻo nourish, mo tau hanga ʻo tauhi ʻaupito ke ʻoua naʻa mole ʻetau lea faka-Tonga, tautautefito ki heʻetau fānau. Ko e lea fakapapālangi, the English language is our passport to the universe. Mahuʻinga ʻaupito e lea fakapapālangi. Ka ʻoku toe mahuʻinga ʻaupito pē ʻetau pukepuke ʻetau lea faka-Tonga, ko e ʻuhinga ki he toʻu ko eni ka hoko mai. Ko e kiʻi lavelave siʻi pē ia ʻoku ou lave atu ko eni ki he mahuʻinga ko eni ʻetau lea faka-Tonga he uike ni. Pea tau hoko atu leva eni ki heʻetau ʻaho ko eni ʻoku mahalo kuo maau mai ʻetau taimi taʻalunga. Kātaki fakamolemole kāinga, ka mou pasipasi mai ʻa Lomalika Heulikitonga.